Oke, yang ini jadi Goku Blue. Mantap nih. Matanya. Nah. Itu mata bola, matanya juga warnanya biru ya. Jadi ini biru ketoskaan, ada 3 layer warna, ada biru tua, ada biru muda, dan toska ya. Sudah mantap nih. Dan ini warna kulitnya disesuaikan sama body Grandista pabrikan ya. Pola matanya juga sudutnya seperti itu, jadi agak ke depan. Meskipun dia sebenarnya nyerong gini ya, agak ke kanan. Harusnya kan sebelah sini ya matanya ya. Cuma pelanggan mintanya di tengah. Jadi seperti ini udah mantap banget nih. Shadingnya sip. Top mata top. Yang ini jadi versi Goku God atau Goku yang warna kemerah-merahan pink dan ungu ya. Oke. Untuk kulit sama skin tone-nya disamain sama body bawaan pabrikan. Ini bola matanya nggak ada scope-nya, jadi saya kira-kira aja sekitar segede gini ya. Ya contoh gambar yang ada di Google. Garis mulut dan mata juga tuh bikin ya. Lebih detail lagi ini. Ada garis-garis sedikit juga di bawah mulutnya ya. Kurang lebih seperti ini, matanya katanya agak lebih terang biar nyamain sama rambutnya. Keren. Oh ya, ini juga bawaan nggak ada jambangnya, ada di lukis manual nih ya. Jambangnya tuh. Oke. Okay. Ya keren banget. Ini warnanya mantap nih. Udah mirip-mirip. Udah nge-blend warna kulitnya ya. Skin tone-nya tuh. Sip, mantap. Biar nanti yang pastinya yang pemiliknya aja. Oke, kita lihat satunya lagi. Kalau nggak salah sama juga bodinya bisa pakai ini ya. Kita nunggu gambar dari pemiliknya. Udah dipasang ke body yang bawaan atau aslinya seperti apa ya. Saya paling suka sebenarnya skin tone yang ini karena scope-nya beda sebenarnya ini ya. Untuk leher, bahu, dan dadanya ya. Ini lebih simpel tapi lebih berisi untuk yang Goku ekspresi dan muka seperti ini.